Setu an dud o doa desket lenn 'benn ar fin gant Buhez ar Sent? Ya. Buhez ar Sent hag ar c'hatekiz goude. Ar c'hatekiz, ya. Ya, pa gomañse mont da skol, ar c'hatekiz, e gomañse nimi pa 'z eer da skol. Ah ya. Hag e brezhoneg. Hein? An Aviel d'ar Sul? Ya, an Aviel d'ar Sul e veze lennet gant tad. Ah ya. Oa dimintin hag a lenne an Aviel. An tad da Sul. Ah ya. E-lec'h Buhez ar Sent, pep hini dro an tad hag ar vamm hag ar vamm-gozh ma zo aze hag ar vugale ar re goshañ anezho, ar re ouielen dija, ya, a bep eil. Ah ya. Ya. Hag an Aviel da Sul, ya. Hag an Aviel da Sul. E brezhoneg, an tad eo lenn an Aviel. Ya. Mm.